Yeah. Ova sistematizacija na ivici našeg strpljenja. Zato slušaj i nauči. Jebe sistematizaciju, korumpiranu vlast. Nema pravde u ovom svetu, šta se dešava? Niko ne zna, živimo u svetskom paklu. Gde ćemo sad, život je kurva, nema za kas. Sirotinja nema za spas, politika nas truje svaki dan. Nema mesta za nas u ovom svetu. Život teče svojim tokom, živimo kao u 17. veku. Gde sirotinja uvek strada, jebo vas grand parada. Muzikom se tešimo, mada veoma teško borimo se. Ne odustajem lako, ali nemam više snage, beda glas. Ne manje kakav haos. Ah živote, kako ću dalje? Umoran sam od borbe, stresa, bola, ebola. Udara gde ne treba, a bogata struktura se širi ko virus u venama. Čovjek je čovjek. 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 Čovjek je čovjek, pa vidi ko je tu. Čovjek je čovjek. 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 Manipulacion. Globale korupcion, international geheim operation, million, Hammerkampplatz und von wem Krieg, wenn bedroht von den Drohnen, der obere Hierarchie, wenn sie Frieden sagen, ist es ein verborgener Genozid und Fakten sind keine Verschwörungstheorien, doch die Masse kauft das Gift der Industrie und für Kasse, hält sie dich mit ihrer Medizin, sie wollen verdienen, wie jeder wollen in Kriege, wie Jäger. Doch manchmal wird der Wolf zum Täter. Entweder sind sie Kläger oder holen die als Leder. Viele kämpfen für den Frieden, doch landen dann in Gräbern. Denn der Boden, auf dem der Hass gedeiht, er steht immer dort, wo die Wahrheit schweigt. Merkt ihr, dein Ego bringt das Leid, denn jeder ist sich selbst sein größter Feind. Čovjek je čovjek. Čovjek je čovjek. Čovjek je čovjek.